Boha nama hita Sara? Las so margelleng be hita? Las so margelleng be hita. Hape nga loja daging susa nang pingkiran, parbue ni holong so tarida. Boha bahenon Abraham hasian? Nga ompung-ompung hita, boha be cara na tubu-tubuan iba? Antong habis mangan intor manginum putas nama au bah. Nga putus asa au hasian. Ndang boi songon i hasian. Ingkon benget do hita jala ingkon tahalashon pangalehon ni Tuhan i. Ago nga sala be au hape Tuhan, hutarik ma kata-katangki. Lomom ma Tuhan. So dilehon Ho pe dakdanak di hami, tetap ma husyukuri. Ndang pangaturhu alai pangaturmu do Tuhan. Horas ma di hamu na dua kawan. Au ma suru-suruan ni Tuhan i kawan. Malaikat hata Indonesiana. Bunting nama ho Sarah jala sordak nama ho 9 bulan nai. Diboto ho do kan sordak? Ndang mungkin i amang, nga matua hian au. Unang dok songon i kawan. Ai Tuhan i do mandok tu au. Bah anggo Tuhan i do mandok, porsea. Bagus kawan, ingkon porsea do hamu antong. Unang sia-sia parrokku tuson. Tongkin nai mangabing-abing nama hita sian. Repot nama hamu marorot. Huhut nang baen jo panganan ni amang on, ndang toho holan hita mangan hape ibana daong. Olo hubaen pe. Nga mangan au nian nangkin sian surgo alai toe ma. Tong dope masukon muse. Alai molo ditawari pantang nolak do au kawan. Parlangka siamun muse do iba tuson. Na hamu amang, rap mandai hita di lompa-lompa nami on. Nga mangan au nian nangkin sian.